Mogor midiyar hóbor aññí di, taki Ruáingga ókkol soledde hálotor uore de asé kissú buzí fare fán Mog bagir hálot. E midiyattú hoódde hondilla Mog bagi e party adde, Thumiya Naingor e party adde, ULA partyre Arkanor uggúa hókumot hoiyóre, teiya ui mani loibolla buliyóre, Mogor party decór bútore adde baáror 202 partyye kúla tamagare aros goijjé, siçí lekíyore, en hoódde. Bái, ende buzó mane abbáre hoóir. Thumiya Naingor Mog bagi e party adde ULA partyre Arkanor zominor uggúa hókumot hoiyóre mani loibolla buliyóre Mog bagi ókkolor 202 party decór bútore adde baáror 202 partyye kúla tamagare aros goijjé de, en hoódde. Hotá buijjó niya? Te aros goijjé de kiyólla, Mog bagi ehón de asé Arkanore kobza gorí raikké. Yar baade Arkanor maze de asé ítara, mani, pablike tarare thok gorer. Aró hoódde hondilla, eçé ítara iskul kúli diyé, tará zimmadari ókkol adai gorer, pablike tarare thok gorer. Ítara hár etebar de asé Arkanore sóli zar. Yar baade, hás gorí Arkanore ítara de asé militari zale hom kótuttu de asé kobza gorí ore ítara reng gorí salai fare de tolla. Ítarattú nainga dhagga de asé beca beci zorurot óiye. Ebbare akérottú zaiyóre ekkán hotá hoiyé de, yián ekkán beci gorí fúinno zará Burmese buzó. Hóde yar baade yó kúla tamagar hóde añárattú beci zorurot óiye, ziín hóde címantor elakar maze, ziín hóde ecce matama ókkole de asé, ítaralloi mani giya gorer, bakawot tezawot gorer, yián hoilé de, ó Rohingyar party hotá hoilé de. Hotá buijjó né? Kúli no hoilé yó, nam no dile yó, yián ó Rohingyar party de de, party ókkolor mani hélaf yián hoilé de hotá yián. Híin ó hóde añárattú, híinore kúla tamagattú de asé, híinore pecing gorí don, híinore de asé, sóolon, yián de asé, beci zorurot óiye, en hoiyóre, Mog bagi ókkole kúla tamagar háte aros goijjé de, Mogor 202 party decór bútore adde baáror duwá party, buijjó né? Ar baró baiththá gorí hoi bái ende buzí farban. Mog bagi Thumiya Naingor e party adde ULA party ítarare Arkanor zominor uggúa hókumot hoiyóre mani loibolla buli, teiya ui mani loibolla buliyóre Mogor 202 party decór bútore adde, mani decór bútoror baáror bekkúne milai 202 party kúla tamagare aros goijjé de en hoódde. Kiyólla Mog bagi ókkole Arkanore kobza goijjé, ítara de asé Arkanore de asé pablik ókkole tarare thok gore. Hé, ítara de asé ekkultú, dhákottú iskul kúli diyé, zedún has kabar ókkol asé, tará kúli diyé, híinore sóli zai fare de tolla, ar híinore de asé beci ítarattú zorurot óiye, ítarar fice de asé, ítarare íin giya gorí dibolla kúla tamagar torfóttu, íin kúla tamagattú de asé añárar íin gorí diya foribó, te íin giya hókumot hoi mani lowa foribó. Yar baade címarenti de asé, ziín hátiyar dóriyóre, ecce matama ókkole giya gorer, íinoré de asé, kúla tamagar modot loiyóre añárare sóola foribó, íinore pecing gorí diya foribó, en hoiyóre Moge 102 party Mogor, buijjó né? Kúla tamagare siçí lekíyore aros goijjé de en hoódde. Ó Rohingya ókkol ebar buzó goi. Rohingya ókkol ebar buzó goi. Toi hítara zen kúla tamagar maze manúic asé, siçí lekai somosya yare hoit faijje. Toi héndilla añára Rohingyar torfótti. Toi héndilla miting ókkol tulí di ítara no hoón né. Toi ítara zulum goijjé de añára Rohingyare na. Toi zulum háiye de añára Rohingya koume. Toi zulum goijjé de añára maa boin, añára gura boin mari félaiye, gór zali félaiye, añárare cahe dec sára gorí félaiye. Toi hé etebare manúic asé híin ére no zaner né. Toi añárattú no asé hoddúr no activist Rohingya koumottú. Toi Rohingya koumor activist íne juab sual no gorer né, juab sual no der né. Ar dedde óile hítarar gán héndilla hoi farer. Toi añárar gán héndilla juab sual dedde, héndilla hoódde nái né. Toi ar baade di asé ehón ítara zendilla mani di asé, decótti mani zulum goijjé de tará, tará dec mani loi foron goille, toi añárar koumottú no ki asé de? Mani di asé héndilla átiyar party asé na, ehón fura duniyai zane no ni. Toi zane de óile ar di asé Rohingya koumor group giya ziín ókkol asé, self defense group ókkol, hénnan duniyai zainne dóile. Tó mane añárar gán no dór né bisar, tó añárar gán dór né no dór, híyan ekkán hotá nái.